nataka nikuonyeshe jinsi ya kucopy beats from keyboard to flash or from flash to keyboard in SX600. Kwa mfano unafinya hapa expansion, beats zinakuja. Kama unataka iende from user ni keyboard, so unafinya hapo, inajileta hivi. Finya expansion, inakuletea hivyo. So una select, unafinya hapa, unafinya hii file hapa 8 ya chini hapo, inakwambia name, cut, copy. So unafinya copy, unafinya copy, unafinya hivyo, and then inakwambia select. Sasa unaweza select yote, unafinya hapa, unafinya 8 ya juu, 8 ya chini, sorry, unaifinya hivyo, ina select zote. After umeselect, unafinya okay, hii 7, unafinya 7, umeselect zote, so unafinya okay. Inakaa hivyo. Unaenda tu unafinya hii tab, unaenda hiyo tab, unaifinya, inaenda kwa USB. So unachagua pale unataka ingie kwa USB. Kwa mfano yako unataka ingie iende tu hapo. So kama unataka tu ingie tu hapo kwa flash hapo, so unakuja unafinya hapa paste hapa kwa 4 ya chini, unaifinya hivyo, then inakwambia the number file. Okay, hiyo ni mingi, tumemark ni mingi, acha tuipunguze, let's reduce the number. So unakuja expansion, copy, nakwambia select. Jaribu kuselect mbio. So unafinya ni hivi tu hivyo, unafinya hivyo, ama tu select zote alafu tu minus kidogo, si ndio? So tumesema tunafinya hapo 8. So enda hapo sasa, jaribu kuminus yenye nini, unaguza tu enter, inajiondoa moja hivyo. Upunguze kama nini, upunguze kama 20 ama 30 hapo. Alafu ukuje huku mwanzo uondoe hizo sijui nini inaitwa aje, user file, uondoe hiyo, isichukue hizo. Ondoa hiyo. Toa hiyo pia yote hiyo. Ondoa hii line, ina kabisa ya maana. Basi acha tujaribu sasa tuone hiyo sasa kama ita nini. So unafinya, tumesema unafinya 7. Ukiona image mark hivyo unafinya 7 after umemark. Unafinya hivyo, inaondoa hiyo nini. Nikuonyesha sasa, weka pale unakuja kwa tab. Unaifinya kwa tab, unaifinya hivyo iende kwa flash. Then inakwambia name, cut, copy, paste. So unataka tu ingie hapo, unafinya chini ya 4 ya chini hiyo hapo, paste 4 unafinya, na bado ni mingi, but anyway ni hivyo ndio inakopiwa. Hata tujaribu kupunguza hizo nini. Nafikiri flash imejaa, imekataa kuingia yote, acha tupunguze.